Әйҙә, үҙең менән таныштырып кит. AB, Аяз Баимов, Баймаҡ районы Берсҡол ауылынан. Аһа. AB, псевдонимың нимә аңлата? Аяз Баимов. Аяз Баимов. Әйе. Так, ә рэп менән нисә ел шөгыльләнәһең? Рэпты яза баш, ну, записывать итә башлауга 2 ел, а так 9 класстан яза тора. 9 класстан. Әйе. Аһа. Так, киләсәккә ижади пландар? Киләсәккә ижади пландар яңы проект башларга, икенче псевдоним астында. Ага. Баста һымаҡ. Әйе, баста һымаҡ. Ә, бүгенге батл тураһында нимә уйлайһың? Ватай Бүгенге батл бик һәйбәт үтәсәк. Мин нисек әйтәйем икән, башҡорт телендә беренсе рэп батл, ну, на уровне үтергә тейеш. Һәм киләсәктә дауам итер дип ышанам. Ә һинең өсөн был нисәнсе батл? Беренсе батл? Беренсе, башҡорт телендә, ә рус телендә? Юҡ. Юҡ әле. Аһа. Тулҡынланаһың? Әлбиттә, бик ныҡ. Аһа, ә үҙеңдең оппонентың тураһында нимә уйлайһың? Ялағай, һәйбәт дабл таймер, һәйбәт читает. Минең, наверное, даже шансов нет против него. Шулай тип уйлайһың? Уйлайым, әлбиттә. Ниңәлер бөгөн бөтәһе лә үҙҙәрен обвиняться итәләр. Үҙең дә гел дә өҫкә ҡуйырға кәрәкмәй. Аһа, аңлашылды. Вдруг килеп сыҡма. Ә оҙаҡ әҙерләндеңме батлға? Бик ныҡ түгел, әйтә алмайым. Бер ай тирәһе. Бер ай тирәһе? Әй. Все, булды, рәхмәт бер. Әйдә, үҙең менән таныштырып кит. Мин Заһир Мозафаров булам, мин Белорет районыннан Ямантаудан. Аһа, әйтеп кит, псевдонимың нимә аңлата? Ялагай ул яшен, молния. Яшен һымаҡ ата. Әйе. Аһа, ә рэп менән нисә ел шөгыльләнәһең? 5 ел. 5 ел. Ә киләсәккә ижади пландар? Пландар әлегә юк. Пландар кормайым, чөнки пландар корһаң килеп сыкмай, шуңа пландарһыҙ ғына. Аһа. Ә был батл һинең өсөн нисәнсе? Был батл беренсе батл. Беренсе батл. Аһа, беренсегә. Аһа, так. Бүгенге Вәтай батл тураһында нимә уйлайһың? Нимә дип уйлайым? Вәтай батл тураһында оештырган өсөн Ниязға ҙур рәхмәтемде әйтеп үтеп әйтке килә. Ниязға ҙур рәхмәт батл оештырган өсөн. Был батлды әлбиттә улар үткәрергә тейеш түгел ине. Уны беҙҙең ағайҙар үткәрергә тейеш ине, батл ағайҙар. Әммә улар ниңәлер үткәрмәйҙәр, шуның өсөн. Шулай, Вәтай Ниязға ҙур рәхмәт батл үткәргән өсөн. Ә оппонентың тураһында нимә уйлайһың? Оппонент тураһында яҡшы оппонент, бер мәле тип уйламайым. Әҙерләндем инде. Аһа. Всё. А, то есть, һин ике оппонент булды, ни бе? Эй. Ике оппонент. Икеһе лә һинең өсөн. Икеһе лә яҡшы оппонент. Икеһе лә. Аһа. Всё, булды, рәхмәт. Дуҫтар, хәҙер бит буласаҡ өсөнсө беҙҙең рэп батл, өсөнсө. Әммә был айырыласаҡ, был BPM тип атала. Дөрөҫ әйтәм бит, BPM ул биттарға, көйгә үҙҙәренең эсендә булған, үҙҙәре әҙерләп килгән, бер-береһенә ҡарата әҙерләнгән панчтарын хәҙер улар уҡыясаҡтар һеҙҙең өсөн генә. Дуҫтар, әйҙә алҡышлап ебәрәйек. Шулай итеп, дуҫтар, әйҙәгеҙ, танышып китәйек. Был егетте уже беләбеҙ бөгөн. Әйҙәгеҙ, яҡыныраҡ егеттәр, бер-берегеҙҙән ҡурҡмағыҙ, әй, тешләшмәгеҙ. Шулай итеп, алҡыштар Ялағай. Ялағай бөгөн икенсе тапҡыр сыҡты. Һәм минән уң яҡта АБ, алҡыштар. Шулай итеп, дуҫтар, көй китәсәк. Бөгөн башлаясаҡ Нияз кем? Ярабә буйынса АБ һеҙ башлайығыҙ. Шулай итеп, музыка. Әҙерһең? Микрофон эшләмәй, әйҙә мин үҙемдекен бирәм. АБ, алҡыштар. Сәләм, Заһир ағай, хәлдәрең нисек? Ә һинең бит әле найктарың тишек, иренем йоҡлай һеҙҙең урамда. Иренмәһә көрәңде тот та һин көрә. Был бит тормош, һәр бер аҙымда ормош. Донъя түңәрәк, һүҙҙәр бумеранг, әйләнеп һуға. Һин көтмәгәндә күҙеңә ҡарап, ул алдап һине китә. Булды етәр уйнарға, мин түгел бит MC баш. Осоп китһәм дә үҙем менән алырмын таш. Көсөң етмәһә, ҡулға төшөрмөн бергә ергә. Һин дә беҙҙе онотма, яҙып баҡабыҙ битҡа. Саҡыр һин беҙҙе фитҡа. Августа үтте, һин һаман мында. Тәбиғәт әллә ҡан, әллә күренә күҙгә. Ҡарабай өҫкә, менә лә төшә. Ҡайт инде һин иҫке мәктәпкә. Ҡайтма инде һин яңы мәктәпкә. Нурибас, әйҙә ҡайтыҡ беҙ Баймаҡҡа. Девять девять араҡы эсергә. Ае. Девять девять та, девять девять араҡы эсергә. Ае. Девять девять та, девять девять та, раунд, motherfucker. Шулай итеп. Көйлө. Әйҙәгеҙ тағы ла нығыраҡ ҡуйһаҡ бит, ишетелһен өсөн бөтә. Биттар ишетелә инеме һиңә? Шулай итеп ныҡ түгел. Биттарҙы мөмкин нығыраҡ ҡуйырға. Шулай итеп АБ-ға алҡыштар. Шулай итеп беренсе раунд Ялағай. Мин беренсе раундты үткәрәм, шуға бүтән АБ-ға кире бирәм. Кире бирә. Так, АБ. Беренсе раундты Ялағай үткәреп ебәрәм. Шуның өсөн һиңә кире икенсе раундты һиңә башларға тура киләсәк. Бер-бер алмағандыр. Басылды, в натуре басылды. Шуны әйтәйем. Раз, раз. Алҡыштар! Второй раунд. Второй. Второй раунд. Второй раунд. Икенсе минус. Yeah. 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 Яла, ялаҡай, яла, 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 ялаҡай, яла, ялаҡай, яла, ялаҡай, а, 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 yeah. Яла, ялаҡай, һин миңә вор ағай, яла, ялаҡай, минең ҡустыма бабай, яла, ялаҡай, MC башты яратмай, яла, а, яла, а, яла, ялаҡай, яла, ялаҡай, һин миңә вор ағай, яла, ялаҡай, минең ҡустыға бабай, яла, ялаҡай, MC башты яратмай, яла, а, яла, а, yeah, yeah. Әби килеп инде яңы матур мәктәпкә. Кешеләр бында күп, миңә нимә эшләргә? Ҡайҙа барырға, кем менән бергә? Киләсәкте миңә, миңә төҙөргә. Өйрәнергә ине миңә, миңә осорға. Ләкин юҡ ҡанатым минең, минең арҡала. Рәхмәт ата-әсәгә, миңә ярҙам иткәнгә. Аҡсаға ярлы, ләкин бай, бай, һаулыҡҡа көн һайын осорам. Үҙемдең уйҙарҙы дәфтәргә мин яҙам. Үҙемдең уйҙарҙы үпкәләмә, дуҫҡай. Был бит батл, әйтер һүҙем ҡаты. Үҙең ҡуйҙың хаҡты. Рифмаларҙы төҙөк килеп бит һин аттың. Быны ишетеп бөтә MC-лар ятты. Эби ҡасты, эби, эби ҡасты. А, а, нихуя. Раунд. Шулай итеп икенсе раунд булды. АБ-нан алҡыштар. Так, икенсе раунд Ялағай. Икенсе раундты үткәрәм тағы ла. Өсөнсө раундҡа күсә. Өсөнсө раундҡа күсәбеҙ. Һин әҙер инеңме быға? Әҙер инде, әҙер. Әйҙә, һыу эсеп ал. Әйҙә, алҡыштар, АБ. Давай. Тауышын нығыраҡ сал. Давай, Абы. Готов? Совместный. Ҡарале, егет, ниңә һин улай ултыраһың бойоғоп? Ныҡ уйланып, донъя бик матур, йәшә көс табып. Ҡара циклға кисә генә онотоп, тырышып, тырмашып, тауға үрмәләп, кем әйтте, тормош рәхәт була тип? Һәр кем үҙенсә уйлай, үҙенсә эшләй. Нисек йәшәргә, бер кем бит белеп булмай. Рәхәт булһа йәшәргә, ҡыҙығы булмай. Тик атып баҡсытҡа ирешеп булмай. Эшләмәйсә бит, кеҫәлә тулмай. Беҙ түгел, ә тормош үҙе уйнай. Килгән беҙ ҡунаҡҡа һәм ваҡытҡа. Рәхмәт шуның өсөн беҙҙең әсәйгә. Ултырып ҡалмаҫҡа, ишек кәмәлә. Тағы битен тотоп ҡулда ҡарап һауаға. Ҡарап һауаға. Яндар, ҡараңғыла яндар, ишетеп төрлө тауыштар ҡатырҙы. Унда миҙгелдәр алмаштырҙы, күпме ауылдар әйтсе миңә ашаны яҙарҙы. Эйе, ҡараңғыла яндар, ишетеп төрлө тауыштарҙы ваҡыт әҙләп, унда миҙгелдәр алмаштырҙы, юҡ кәрәкмәй ине ныра. Бейеү бит бына нимә мине тулыһынса ҡыуандыра. Мин сиңә бит, мин күп һәм эшләйем ҡара тыҡта Башҡортостанда бултайым. Тыңлайсаң, дуҫым, кәрәк түгел, бөтә ҡараған япрағылайым. Е, Рөхсәт итә бөтә юғалыр, бында туҡтамай өйрөлөр шар. Кемдәр үтә һиҙә был тормош тыңлағы һинең юлыңда атлар. Беҙ йәшәнек ошо мәлдә, киләсәктә тағы бер әйләнер. Йөрәк тулы хистәр, шартлар Юлында бару кыен әмма Ләкин әле һаман ватабыз шартлар Димәк бушка түгел ишет минем йөрәктәге бүген Мәңгегә бирелгән утлар Булды, рәхмәт. Вот это подстава. Бында һайлау кәрәкме? Юҡмы? Батл, ну ладно. Дуҫлыҡ еңде дуҫтарса. Үткәрҙек алҡыштар. АБ, Ялағай. Шулай итеп. Ну, барыбер ҙа ла әйҙәгеҙ, хәҙер беҙ фекерҙәребеҙҙе алышып китәйек. Илгиз, әйҙә, һөйләп ебәр әле. Илгиз, һин бындамы? Ялағай, ялағай. Уйлап торам, не, не булды уже, аптырап, аптырап торам. Ну, бында батл ысынлап та булманы. Рәхмәт. Өс, өс, өс төрлө трек. Бик шәп. Миңә вообще, ну, дөрөҫөн әйткәндә, был батл, это батл, рэп батл башҡорт телендә бигерәк, ну, күҙҙе асты тип әйтеп була, потому что быға тиклем, ну, баш рэпты шундай төрлө төрлө артистлар, там, шундай МСлар бар икәнен белеп тә йөрөмәнем. Бында килеп, ну, күреп, аптыраным һәм ысынлап та башҡорт рэп бар икән, башҡорт рэп йәшәй һәм, ну, уже егеттәр артабан тырышһалар, ул ысынлап та, ну, яңы йүнәлешкә менеүе мөмкин. Шуға уңыштар һеҙгә бөтәгеҙгә лә. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт егеттәргә, менә ысынлап та күңелле булды, ҡыҙыҡ булды, ҡыҙыу булды, особенно менә үткән батл Ҡарабай менән кем ул. Һәм дә менә ошонда килгән бөгөнгө кешеләр үкенмәгәндәрҙер тип уйлайым, һеҙгә лә барығыҙға ла оҡшағандарҙыр тип уйлайым. Һәм дә потом видеоны монтаж эшләп ҡарағанда бик күп просмотрҙар булһын тип теләйбеҙ. Башҡорт рэпы, рэп үҫһен, башҡорт рэп менә элек сәсәндәр булған. Аҡмулла улар думбыра аҫтына яҙған шиғырҙарын һалмаҡ ҡына әйтеп, әйтеп йөрөгәндәр. Улар һүҙҙе пырламағандар, улар әйтеп йөрөгәндәр. Әйтеш булған. Менә хәҙерге заманда думбыра аҫтына түгел, ә современный музыкаға рэперҙар, шул уҡ сәсәндәр. Шуға күрә был башҡорттарҙа элек-электән булған һәм хәҙер ҙә юғалтмай менә егеттәргә шуның менән ҡыҙыҡһынып, ҡыҙығып, үҙ өлөшөгөҙҙө индергәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт, егеттәр. Үҙегеҙгә рәхмәт. Батл оҡшаны, бөгөнгө кис оҡшаны, рәхмәт. Тулыһынса ҡушылам Артемон менән егеттәр, афәрин. AB була бит инде. Айырым алҡыштар AB-ға әҙерләнеп килгәнбеҙ. Миңә был сара ныҡ оҡшаны. Ғөмүмән, һеҙгә оҡшанымы, дуҫтар? Ҙур-ҙур рәхмәт ойоштороусыларға, Нияз менән Сәлимәнгә. Уларға әйҙәгеҙ нығыраҡ от души итеп. Ҙур рәхмәт, миңә оҡшаны. Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, был беҙҙең һуңғы батл булды. Батл тип әйтмәһәк тә була инде, бер-береһенә ҡарата хөрмәт кенә күрһәттеләр егеттәр. Шулай итеп, әйҙәгеҙ, уларға ла бүләктәрҙе бирәйек. Әйҙә, Нияз. Ә, һиңә бирҙеләр. Шулай итеп, һиңә лә китап, уҡы, белемеңде арттыр, бөтәһе лә яҡшы булыр. Рәхмәт. Дуҫтар, әйҙәгеҙ әле хәҙер. Бөгөн ошонда, ошо майҙанға сыҡҡан һәр егеттәргә әйҙәгеҙ әле исемләп, уларға хөрмәт күрһәтеп китәйек. Әйҙәгеҙ әле. Ялағай! Нурибас! АБ! Ҡарабай! Һәм дә кем ул? Егеттәр, өсөн афарин һеҙгә, ысынлап та ҡарап торҙом, һоҡланып торҙом. алҡыштар ғына, уларға ысынлап та хөрмәт тип әйтергә мөмкин, ысынлап та бына Алтынай әйтеп китте, ысын боронғо беҙҙең башҡорт сәсәндәре үҙҙәренең фекерҙәрен йырға һалып, көйгә һалып еткергәндәр, ул элек әйтеш тип әйтелгән, кемдәр белә, анда Ҡобағыш сәсән менән Аҡмырҙа сәсән бер-береһенә әйтештәр булған, ну тарихтан беләбеҙ, ул шул уҡ батл инде, бер, бер ҡайҙа ла уны уйлап сығармағандар, уны башҡорт беҙҙең үҙебеҙҙең аҡһаҡалдарыбыҙ уйлап сығарған әйбер, әйҙәгеҙ шуның өсөн уны дауам итәйек, егет. Егетләр, һеҙгә уңыштар теләйем, афарин, Нияз, һиңә ҙур рәхмәт, ошоно эшләгәнегеҙ өсөн, әйҙәгеҙ. Ниязға ғына түгел, ҡайҙа теләйегеҙ. Әйе, Нияз, шундуҡ һиңә һорау, ҡасан киләһе рэп баттлды ойошторорға ниәтләйһең? Иртәгә. Хәҙер тигән. Иртәгә түгел, ғинуар аҙағы йәки февраль башында ҡаралған икенсе батл. Шулай итеп, кадерле дуслар, ә хәзер һорау сезгә, кемгә охшаны?